tuh kagak demen buku bacaan. Doyannya tuh duitnya Oma. Gitu ya. Oh, atau jangan-jangan bukunya si Justin ketinggalan di rumahnya Mumun. Pan waktu itu dia main ke rumahnya si Sobri, bawa buku bacaan kan? Ketinggalan kan? Iya, kagak salah lagi. Buku bacaan lo pasti ada di Sobri. Bener. Bener. Nah, dulu Oma, jangan asal nuduh. Barangan lu kalau ngomong, gue tarik bibir lo, mau lo kayak selepetan. Selepetan. Ah. Tapi Mama, Mami, ayo dikeroyok sama keluarganya Bang Karli. Pak Mumun ikut-ikut. Keluarga si Karli. Salah kenapa? Masa boneka orang dibenyek-benyekin kayak tempe penyet? Apa? Kan kagak rusak bonekanya. Oh, boneka ayah saya dibilang jelek. Ya ayah bejek-bejek aja tuh bonekanya si Nining. Mau rusak juga kagak ngapa. Boneka dia ini ya. Nih, yang Mami kagak habis pikir, kenapa si Mumun pakai ikut-ikutan? Oh, dia nantang. Katanya ayah disuruh manggil Mami yang kayak buntulan pengungsian. Nah, oh. Dilebih-lebihin. Dia katanya Mami kayak buntelan. Tapi Pak Mumun kagak ngomong begitu. Bau kayak ini 3 bulan. Ada belang. Ning, aku mana lo? Botol nyong-nyong. Kagak, ayah mau pergi ke Ancol. Lu ikutan ngeroyok anak ayah kan si Britney? Kagak, Pak. Ayah mah orang baik-baik. Ayah mah kagak ikut ngeroyokin, tapi ikut ngerokin ye. Terus ngapain lo kudu kabur tadi, ah? Mana temen-temen lo? Panggilin. Tenangnya, kita kudu tahu dulu duduk permasalahan. Sorry. Sorry ya. Orang marah nggak perlu duduk. Diri juga enak, biar bisa nendang ke sana kemari. Weh, ada apa nih? Siang-siang begini nyerocos aja. Ngegonggong lo kayak bulldog. Hah, ini dia nih, kepala sukunya nih ya. Ngapain tadi anak-anak lo ngeroyok anak gua? Hmm? Hah? Nyangkatnya SpongeBob. Aye kagak tahu duduk permasalahannya, aye baru bangun dari tidur. Yeh, lo juga masuk harusnya pakai assalamualaikum dulu kek, ketok pintu dulu kek. Ini langsung nyerocos kayak petasan jakwe. Yaudah, sekarang panggilin anak-anak lo biar lo tahu duduk permasalahannya. No kan ya, tadi katanya kagak mau duduk. Diam lo bekicot, banyak omong lo ya. Sabar pemirsa, suaranya kenceng amat kayak tuang masjid. Hati boleh panas tapi kepala tetap dingin. Gini nih, gini. Lo kira pala gue depot es, iya? Jangan mentang-mentang suami gue jarang pulang dari berlayar, keluarga lo bisa ngapa-ngapain keluarga gue. Apa maksudnya tadi ngomelin anak gue, Britney? Ayah bukannya ngomelin, ayah cuma nengahin doang. Biar kagak berantem, mereka kan cuma main boneka. Iya, Pak. Kita tuh lagi main boneka. Terus si Britney malah ngebecok-becokin boneka si Mimin sampai boneka si Mimin keseleo. Kan sakit. Jangan untuk bye lo ya. Mami. Emang dasar aja sih lo pada sirik sama keluarga gue. Keluarga gue kan orang berada. Iya, berada di mana-mana bikin rusuh. Udah gini aja deh, Po ya. Kita kan udah pada tua. Jangan urusin deh, jangan ikut campur urusan anak-anak. Cukup bubur kacang hijau sama ketan hitam yang dicampur. Anak-anak berantem biasa, ntar juga banyak. Tapi gini ya, Po ya, Bang ya. Si Britney itu tadi ngadu ame aye. Dia itu diomelin ame situ, ame keluarga situ. Seumur-umur Britney belum pernah aye omelin. Jadi setiap dia diomelin, dia megap-megap. Gitu. Nah, kalau Britney kenapa-napa, lu pada mau berdua tanggung jawab, ah? Ah, itu Itu masih Britney-nya aja yang manja, dikit-dikit ngadu. Kayak emaknya emang kayak gitu. Gitu. Oke, gini aja deh, Bang. Pok ya, mendingan keluarga Empok sujud sama dia. Sungkem. Hah? Sungkem? Kamu. Anak aja seluduh. Ayah mah kagak hobi baca buku. Lu lupa kali naruhnya. Justin, Britney, kenapa sih? Buku ayah hilang, Oma, buku komik. Emang lo naruhnya di mana? Kalau ayah tahu, kagak akan hilang tuh buku. Mungkin si Uun kali yang ngebenahin. Mungkin. Un? Uun? Iya, Oma, ada apa sih? Orang lagi nyapu juga di depan dipanggil-panggil. Kagak tenang jadi kerja. Iya. Eh, kemarin lo ngebenahin bukunya si Justin kagak? Kagak. Cuma benahin. Ada apaan sih lu? Eh, katanya Justin, buku bacanya dia hilang. Katanya lupa dia naruh di mana. Apa jangan-jangan di Mbak Tuyul? Ah, Oma, Tuyul kagak demen buku bacaan. Doyannya tuh duitnya Oma. Oh, atau jangan-jangan bukunya si Justin ketinggalan di rumahnya Mumun. Pan waktu itu dia main ke rumahnya si Sobri, bawa buku bacaan kan? Ketinggalan kan? Iya, kagak salah lagi. Buku bacaan lo pasti ada di Sobri. Bener. Bener. dulu Oma, jangan asal nuduh. Kagak baik. Siapa sih yang ngasih makan lo? Hmm? Yang ngasih lo gaji siapa? Ngebelain si Sobri lo. Angkat kaki lo dari sini. Angkat kakinya. Iya. Kurang jelas gue ngomong. Bilangnya lagi pergi malah beneran diangkat kaki lo. Minggir lo sana, keluar. Buset. Cing, Denok. Cing, Cing mau nitipin Denok lagi ya? Soalnya Enci mau ngurusin akte kelahirannya si Denok. Masa ada 10 tahun kagak jadi-jadi? Aja, Cing. Bepan ketua RT. Kagak ah, Babe lu suka nyatut. Itu pan dulu, waktu Babel masih susah. Sekarang pan udah mendingan. Soalnya bisnis tanahnya sering gumung. Ah, sama aja sikap Babe lu sama sekarang. Udah ah, Enci pergi dulu ya. Yaudah, kita DJ ya. Iya. Hati-hati di jalan. Dari doa res ya, Cing. Apa itu? Dengan diiringi doa restu. Iya. Sudah Yanti. Apa lagi tuh? Nyanyi. Hari ini datang Daniel, sekarang banteng beranak gitu. Aduh, katanya banteng. Gua sudut berantakan jadi tetelon. Mau lo? Buset dah bersih banget sama-sama hijau. Partai kagak boleh berantem. Kagak peduli. Heh, lu Sobri. Lu yang ngambil buku bacaan cucu aye. Iya, yang judulnya Superman ketemu suster ngesot. Iya, Pak. Aku aja dulu. Aduh, aku aja deh lo. Kagak mah. Mana? Ah, ya Allah, bukan. Bukan si Sobri yang ngambil. Oma, nuduh itu nggak baik loh. Lagian kita nggak punya tuh bakat ngembat barang orang. Iya, Oma. Lawak lo. Eh, ada singa betina keluar dari kandang. Ada apa? Eh, Pak Mumun, jangan belaga pelor deh. Tuh, si Sobri ngembat buku bacaan cucu aye. Eh, jangan-jangan situ sekongkolan ya sama dia. Iya. Si Sobri, Sobri, emang lu bener ngembat itu bukunya bacaan, buku bacaannya si Justin? Ambil jabang tubila deh, nya. Ayah nyuri. Oma, fitnah itu lebih kejam daripada pembunuhan. Wah, nggak peduli. Pokoknya gue kagak mau tahu ya. Lu Sobri mesti ngeganti buku bacaan cucu aye. Gue kasih waktu 2 kali 24 jam. Kalau dalam 2 kali 24 jam lu kagak ngeganti buku bacaannya si Justin, laporin ke Komnas HAM. Mau? Oma, Oma, tar dulu Oma. Tenang dulu. Ini bukunya si Justin deh, ketemu di Justin. Ini bukan bukunya. Iya kan, ketemu di mana? Di gerobak nasi. Ya, lapar kali tuh bukunya Justin. Makanya Oma jaga temboloknya, jangan asal nuduh.